Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунӗ иртсе кайрӗ. Ырӑ йӑлапа чылай ҫӗрте аслӑ ӳсӗмри ҫынсене чысларӗҫ. Елчӗк районӗн ентешлӗхӗ вара ҫак сумлӑ куна халалласа вырӑнти администраципе пӗрле пысӑк ӗҫ-пуҫ пуҫарса янӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем кашни ял тӑрӑхне ҫитсе сумлӑ ватӑсене хисеп тума палӑртнӑ. Пӗрремӗш ӑшӑ тӗлпулу Лащ Таяпа халӑхне пухрӗ. Килӗшӳпе юратура ҫемье ӑшшине упраса пурӑннинчен ырри мӗн пултӑр? Ват ҫынсем тӑнӑҫ пурнӑҫ вӑрттӑнлӑхне никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫемье ҫирӗп чух ҫӗршыв та тӗреклӗ. Ҫакна ҫур ӗмӗр ытла пӗрле пурӑнакан хисеплӗ мӑшӑрсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Алексейпа Людмила Дмитриевсем, сӑмахран, 60 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Ӗмӗрӗпех колхозра вӑй хурса ял-йышра ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Алексей Александрович чылай ҫул бригадирта ӗҫленӗ, СССР Аслӑ Канашӗн депутачӗ те пулнӑ, Ленин орденне тивӗҫнӗ. Уявра сумлӑ мӑшӑра Юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗҫ. Вӗсемпе пӗрлех ялти тепӗр хисеплӗ мӑшӑра, 62 ҫул килӗшӳре пурӑнакан Николайпа Таисия Ершовсене те парне парса чыс турӗҫ. Пурне те тавтапуҫ, тавтапуҫ, чун-чӗререн тавтапуҫ. Пире те манмасть-ха. Пурте пирӗн пек нумай вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулӑр, сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Всех тунӑшӑн пиртен те иртсе ҫӗр ҫултан та иртмелле пултӑр. Пире те ҫав пек сума суннӑшӑн, эсир те ҫав пек пирӗн пек нумай пурӑнмалла пултӑр, чыслӑ, сумлӑ, чаплӑ, ҫуллӑ, ырлӑхпа, сывлӑхпа, юратупа килӗшӳпе пурӑнмалла. Ват ҫын пехилӗ хӑватлӑ тата ӗмӗрлӗх. Ҫак ветерансем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ача кӑна пулнӑ пулин те тар тӑкса колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Выльӑх-чӗрлӗхпе тыр-пул ҫитӗнтерсе фронта пулӑшнӑ. Пурте пӗрле кар тӑрса ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр тапхӑрта вара ырми-канми вӑй хурса колхозсене ура ҫине тӑратнӑ. Елчӗк районӗнче Социализмла ӗҫ геройӗ ята тӑхӑр ҫын тивӗҫнӗ. Наукӑпа производствӑра, культурӑпа искусство тытӑмӗнче тата спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ҫын нумай. Тӗнче чемпионӗсемпе Олимпиада паттӑрӗсем те пулнӑ. Вӗсен чун-хавалӗн ҫирӗплӗхне асра тытса пирӗн паян пурин те пӗрле пулмаллине палӑртрӗҫ пухура. Мӗнле пулсан та пирӗн вот ҫак самантра хамӑр хушӑра вӑрҫса каймалла мар шалта. Вӑрҫса кайсан, ҫапӑҫса кайсан пирӗн патшалӑх пӗтет. Мӗнле те пулсан пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче вӑрҫӑ кӑлармалла мар. Ҫавӑнпа та мӗнле те пулсан тытӑнса тӑраҫҫӗ пирӗн. Ял-йыш пухӑвӗнче Елчӗксен ентешлӗхӗн ертӳҫи Юрий Карпов сумлӑ ватӑсене Хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗ. Шкул ачисем вара Василий Эктелпе Валерий Туркайӑн пурнӑҫа хаклама вӗрентекен сӑввисене пӑхмасӑр каларӗҫ. Чӗрере упрама вӗренсемӗр, вӗренсемӗр ӑна хаклама. Ҫуралман-ха пӗр ҫын та чӗресӗр, кун пекки нихӑҫан та пулман. Чӗрере юратма ан чарсамӑр, хӗмленме ан чарсамӑр ӑна. Ҫӗр ҫинче юратса пурӑнсамӑр, пирӗн пурнӑҫ самантлӑх кӑна. Ку тӑрӑхран тухнӑ юрӑҫсем те айккинче юлмарӗҫ, ялти хисеплӗ ватӑсене концерт парнелерӗҫ. Районта ҫакӑн евӗр черетлӗ тӗлпулу юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Ҫирӗклӗ Шӑхальте ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Воронин.